Chun LEDanna Suaimhneacha chodú, tam chun dulgadí agar mécód agus tionsclan nua a hosnú. Tam chun fáil réigleis am luch anstart, mar go dá sínoim go leannig ma bheochan a raig go deo, as tá an microbis plugáilte isteach. Fuoi basic, joman na bloch na tá wim chun íhána aimsú na sra a chorthú. Tá roiint an híhána a tá wing an hana. Tá mit chun crot diamant úsáid, rannom an diamant beg, agus má dhéanam dasclic galir, tá man an cópa dhéanamte agus an diamant mór ranú. Dinne me cóp eile an diamant beg, anis tá srathagaing le diamant brabach. Cur me crot am chud héin leis anis. Tá spot a wim, agus tá sínum go méadach agus go níos log sé. Má dhéanam cóp den bhlog sin, I hairint go dtí an deire tá srath níos agam. Fecinn tú a gimocht san an saló ar chléie. Is féidir an pátar na eiscint ag méadú, ag íslú, ag méadú agus ag íslú, ach tá sé rudbeg sciupi. Is fearlam go meach mach chud anala níos muile ná sin, agus tá sínúm go gurc sé ar mo chuimhnas mé. Ar as fhí basic, jo me bloc pause, tar go me trasna, déanam me cóp agus cur me ceann isteach in í gach pictúr le cíntú ghfuil brisebeg idir gach chud an bheogan, le go gurc sé máil ar mo chud anala. An sin athróma an tám. Beg brise níos mó ag tastála an tús, ráthicint, nó 2,000 millisecond, agus láthicint, 500 second a thar seo. Beg brise níos mó an seo, mar nuair tá diamant is mó ar an scálan be me análú isteach, agus tastín brise beg sal an dhéanam análú amach a ríist. Cur me 500 millisecond láthicint isteach. Buan úsáid as an salór chun de chud códú a cheáil, agus éon aibe réiteach, den cínta go dhéanana sé díreach mar tá wit. Is féidir am análú isteach, stoppa agus análú amach a ríist. Tá sé seo brandú go má agus tam réigla híslódáil íon a bhar. Tuair me anam dó agus déanam me íslódáil ar an ggód hex réigla chu trasna chuig an microbis. Anis tá gléis siimplí digiteach dinta agat gur féidir chuirtlaat áite be. Béidir go bhhailad na pátrúna athrú, nó fád a chuir leis an mrise.